Kan fale camp kan nikun kan hnu zarh kha baya bia kan lu ah kan kal i mah ca khan camp kong kha ka follow up kho lo le tuchun i ka sermon ding zong hi mah he aa pehtlaimi camp i kan cawnmi he continuing a si lai. Aa pehtlaimi si. Devotion paoh keimah nih ka chimh hna le an cawnmi he aa match ding in ka cawn ke ka devotion i ka phungchim ding zong kha ka thlen peng. Le atu zong hi kan Khrihfabu nih crusade kan tuah, camping kan tuah, e a peh kha vun peh a hau tiah ka ruah i pastor dirhmun in senior pastor dirhmun in kan mipi nan thlarau dirhmun kha zoh chih in Bible ca hi thim pah a hau lengmang le zei pipa ka va chim kho lai lo nain tuzan lei zong hi ka thinlung siahernak ummi tete kha kan fale ngaih khawh ding zong in ka vun chim pah lai i a ruahzia nan vun ka thiam ding kha ka vun in sawm hna. Bible ca ka vun i thimmi hi kan theih zungzalmi Mathai 12 a hme 43 kha si. Kan baihat ngai lai tiah ka ruah. Thlarau ṭhalo pakhat cu minung chungin a chuah tikah ramro car ah khan dinhnak hmun kawl ah a vak lengmang. A hmuh khawh lo, lo caah aa thawh i ka chuahtakmi ka inn ah khan ka va kir ṭhan tuah lai tiah a ti. Cuticun a va kir ṭhan i inn cu lawng hirhiar in tein a rak um i thiang tein a rak i phiah kha a hmuh. Cu tikah a kal ṭhan i amah nakin a chia deuhmi thlarau pasarih kha a va sawm hna i an ra i cuka ah cun an um. A donghnak ah cun cu pa umtuning cu a hlannak khan a chia deuh. Bawipa nih Cathiang kan relmi thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Richard Nixon hi President 1968 ah a si. A chuah ka han promise a tuahmi ai kammi cu Vietnam ral hi ka dihter lai ti si. Asinain America nih South Vietnam, South Vietnam kha communist ram si lo dingin kan khamh lai ti an i zuam cuahmah lio a si. Hi lio caan ah hin zeidah a cang kan ti ahcun a problem ngaimi cu Cambodia ah hin Vietnam communist cheukhat pawl kha an i thup. Mirang holh cun stronghold, sanctuary kan ti lai maw? Stronghold ne ah an la. Le President Nixon nih maka kha an hram kha bongh a duh tikah Cambodia American ralkap ti ti cawk lo bom he zei he thlak tikah cun Vietnam ral nakin a fak deuhmi cu Cambodia ral si. Anmah le anmah miphun bak kha communist a simi hna nih communist a si lomi hna kha million in an thah hna. Kum tampi America nih a in. Vawlei nih a in. 1970 hnu ah million in an in an lo vialte an duah piak dih hna. Thlantlang an duah bantuk khi si. Kirnak nei hna hlah seh an ti le an fanu an tlaihhrem hna, an duh paoh an tuah hna, an thah hna, lo ah an hrem hna. Cu thil vialte cu to clean out the stronghold in Cambodia. Cambodia a hram an lak lo nak hnga ding caah a si. Atu Afghanistan zong America nih a ce ruang dah tei khawh lo, a lak khawh thai lo. Terrorist hnu ah a lak khawh lonak a ruang cu Taliban pawl kha in and out an si. Afghanistan le vei Pakistan karlak an lut an chuak kho zeitik poah ah. Ka chim duhmi cu stronghold timi i tlaihchan cangmi hram i tlaihmi te kha um le cu bantukin Khrihfa kan nunnak zongah sualnak hi kan nunnak ah hin ai hram a bunhnak te hi um le vun zoh a hau. Kan fale pawl kha khem ah an vun cawnpiak hna le a donghnak ah bia kan halmi hna cu ziah Bawi Jesuh Khrih tluk a ṭha ko mi na zum lo lo ko lo Ziah nan pian thar lawlaw ko lo ti kha. An vun ti hna le annih cu an fale cu an fim tuk le an honest tuk le nuam te um ta kan duh. Ah! Nuam te um ta kan duh. Kan freedom te hi van enjoy ta kan duh le Jesuh Khrih kan cohlan ahcun commitment tuah hau cang le cucaah cun kan pianthar zawk duh lonak te hi si. Ah, a hmaan tuk ka ti. Nan nu le pa zong nih hi ma ti te hin chim ve hna selaw cu ka duh ngai. Ka lung chung in ka ka cun ka chim lo mu. Ka lung chung ka ruahmi cu oh ya nan nu nan pa zong hi oh America kan phak ka cun oh TV kal hna kan huam ngai. Biakinn chung zong ah hin kan active ngai. Asinain atu cu TV vui lo zong an duh ti lo. Bible conference kan tuah lai le a dih a chuak lai lo ti kan phang tuk. Atu Bible conference zong kan tuah ngam sai lo. Tuah keimah cawnpiak tu in ka ti le ka lung re theih ning hi ka cawnpiak ding nak hmanh in vai cawnpiak ding kai tim ding nak hmanh in nan chuak la lo ti kha ka lung re theih do mi si. Zeicahtiah America kum nga kum ruk kan hung um tikah kan uarmi kan focus mi kha thanchonak lei business lei si zeidang lei si vawlei lei deuh kha kan vun hoi cio tikah khin nan fale bantuk hin nan honest kho hnga maw ti hi ka ruat tawn le cucu kan dihlak hin kan si a kan ti hram ti zong ruat bak hlah u thil cu a hmaanmi kan chim lo ahcun kan zoh ngam lo America ram ah hin 12 step teaching an ti i drug le zu le depression in a ummi hna pawl vialte hna pawl i psychotherapeutic healing an tuahmi vialte hi atu Khrihfabu chungah kum tampi kha method kha an luhpi. Le cu chungah cun pakhatnak pakhat zeidah si ti si ahcun alcoholic a simi zu nih a suaimi pa nih powerless thazaang zeihmanh nei lo sualnak nih a tei i self control a neih lonak kong a win khan hau a confess hau. Okay, 12 step bak si a step tam ngai hi aw. Kan kan pian thar cangka in biakinn pumh kha vun dai thlan a ngah lo ning kha a step hmanh hi step lei nih um cu aw. Ka van chim hmanh lai. 12 step chungah alcoholic pawl nih they don't have the fruits of self control. Self control kan nei lo ti hi an confess bak, an an phuan bak. An hngalh ta lo ahcun an lonh kho lo ti kha si. Asinain vawleicung ah psychology ah a minthang bik pawl nih an ṭialmi cauk pawl ah zeidah a chuak ti si ahcun ngakchia pakhat cu kum hnih a si ah khin a nu cungah a thinhan ahcun thingthei zong in a hei cheh ko lai. Asinain kum 20 le kum thum a tlin hnu tiang a nu hi thingthei a cheh peng ahcun cucu a hmaan ti lo ee. Kannih cu mi nih hremmi kan si, victim kan si, mi nih duhpaoh tuahmi kan si ti peng i bawmh hau i chan chung vialte um kha cu vawlei cungah sual bik a si. Stronghold a si. Okay. Kannih chung cu aw vai kan u le nih hin an kan ti peng kan hau ko le kan timi khi tuzaan ka chimmi cauk zeimawzat si mu. A biapi taktak mi cu immigrant a simi hna, oppress simi hna pawl nih kan nunnak ah victim dirhmun in mi nih marginalize tuahmi, mi nih hremmi phun in kan chan chung vialte i nunter hi vawlei cungah sual taktak a si. Asinain kan boundary kan claim khawhnak hnga ding caah nunnak ah kan minung sinak a ṭhawnnak hnga ding caah react kan tuah caan cu zeimazet a um lai nain ngakchia nih a nu kha thingthei in a cheh bantukin kan thin a hun caan, kan i ciret lo caan, kan lung a fah caan, kan fale kha company an hrem hna caan a ummi react kan tuah caan a um ve bantukin a donghnak bik ah kha kan chehmi hna he khan a donghnak ah minung tling kan sinak cu anmah he aa tluk tein kan join ṭhan hna a hau ti kha psychology ah a biapi bikmi si. Kan sining kha anmah he ṭantu tein, anmah he ai tluk tein, with equal status, You have to join them, those you react to. Na react mi hna miphun dang an si zongah a dangdang an si zongah kan nunnak kha kan hlam ṭhan ding kha mah khakha amru a rak si. Le cucaah cun tuchun ni ah hin voi tampi cu kan au kan khuang kan ngaihchiat ruang kan lungfah ruangah asinain kha kan lungfahmi hna kha an sinah kan i tel ṭhan ve lo ahcun minung kan si bak lai lo ti kha a umtuning cu si. Le cucaah Paul nih Roma ngan pasarih chungah khin ka duh lomi ka tuah zungzal. Asinain Paul nih a duh lomi a tuahmi chungah khin a theology khin a um bak lo. Zei nih dah ka tei ti khin Paul nih ṭha tein a zoh bak i lonh khawh a rak i zuam i Khrih chungah ka nun ve tikah cun a ti. Zeizong vialte Bawipa sunparnak caah a si dih. Dawtmi le nau hna, Bawipa nih hin fawi tein a kan hruai bal lo cu aw. Fawi tein a kan hruai duh bak lo. Hika zawn ah hin vun fianter ka duhmi zei si ti si ahcun Galatia ngan panga hme 13 chungah khin nannih cu a luat dingin auh cangmi nan si caah Lai holh in ka vun rel ta la. Nannih cu luat dingin kawhmi nan si. Asinain cu luatnak cu nan pumsa duhnak ca i caan ṭha menmen ah khan hmang hlah u. Bawipa nih a fale khamh a kan duh viar, a kan dawt viar. Crusade kan kal, camping kan kal, Bawipa nih luatnak thinlung thlarau damnak a kan pek. Sihmanhsehlaw cu nan luatnak cu kanmah duhmi tuahnak menmen ah hmang hlah usih ti kha hika Bible umtuning cu si. Le dawt nau hna, Mathai a ngan 12 43 tuchun i ka relmi hi mah Bible ca hi ahohmanh nih chim awkah a har taktak tiah ka ruahmi si. Tipil petu Johan nih lungthlennak kong le vancung pennak kong a chim ah hin minung tampi an lung an i thleng. Bawi Jesuh contemporary a context kha a Bawi Jesuh chan thil umtuning kha vun fian a hau. Bawi Jesuh Khrih nih ṭha tein Johan nih a peh a chim cangmi kha vun zulh ṭhan kha ai tim. Zeithlai law ti si ahcun therapy sin na kal tikah na tlamtlin lonak vialte na confront na yin dih le na thinlung zeimi cu ai thleng. Asinain kha pin lei ah khan nunnak thar le timhmi thar le thanuamnak thar chungah luh ṭhan ding kha mah kha level phak ding ah khan Jesuh Khrih nih hin a chim bakmi cu si. Mah hi tuanbia hi tuzan lei ka relmi Bible ca hi a biapi tak. Rak ruat ve te hmanh na inn na lawi hnu ah Bawi Jesuh Khrih nih hin Johan nih change of heart thinlung thlennak zeimawzat a chim le a sawm rih thapmi hna um cu Bawipa nih a za lo e vancung pennak chungah lunglawm thanuam tein nan chung tein nan rak ka zulh lai. Hallelujah. A biapi tak step pahnih si. Step pakhat cu kan chung ummi khuachia ṭhawl hlot kan ruahnak ṭhalo vialte chuahter ka si. Hi lio caan ah Farasi mi hna nih an i ruah palmi cu lenglei thiannak hi a za ti an i ruah sual. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a ruahmi cu nan chunglei a thur vialte kan nan hlonh dih lawng si loin vancung pennak chungah nan nun lai ti. Hallelujah. Pathian pennak ah nan sualnak in luatter nan si lawng a za lo i Bawipa sunparnak caah Tawnnak hna Bawipa sunparnak ca a si lomi thil vialte cu na nunnak an ṭemṭawntu a si dih. Ka nolh ṭhan la. Na fanu na fapa education zong, nan chaw nan va zong, nan rianṭuanmi vialte zong, na nunnak na caan hmanmi vialte le na ruahmi vialte kha.